Hello family, good morning. Pini ke sok ke-e kechenglo, lapen han chongto bom, lapen non alom YouTube along video ke-upload le arjidingpik anlo, ako pini thuthot nanglitum aphan video nangvanpi, labang ke hem asai akam si nangpaklangpo, han serong han chongto bomlo, pini sok ke-e kecheng, lasi video abang kecheng pen kejut nanglangdun thoinot, lapen nang subscribe dun tha, lapen like, comment, share tha kadokave atum ta. Lasi non abang ke a video pangcheng pon bomlo, han chongto pon bomlo, han serong, behendi, bhat kerla lahai si tunji, pini ke sok ke-e kechenglo mati di. Lasi YouTube along non alom ke-upload le chiklo jon an ni dopo bon ke-upload le arjiding kluilo YouTube along video ke-upload le. Lasi kadokave atum ta neli channel nang support dun tha, YouTube along ta nang support dun tha la-an sose. Bari mokha kangram thuke kalanglo, arve jangpik mati di barikha duhu ke, ekdom kove mokha ta jo, ningkan kethom akove lo lahai abang ke. Ne sopo abang kejui loklo, cardboard mokha si ulai laplo, kejuilo. Ajirpo avedetlo mati di, amatsi pusi pajui bomlo, ning hangling pajui nang pulo. Ne abang ke kam klem bom amat, lasi ning hangling pajui nang ajat nang pulo. Spiderman a cardboard tho lahai ke jo. Arong dopik an. Non abang ke han mokha hai ingto lap ajat laplo. Non abang ke bang ko-an aptong doji ne sok ke-e arleng aphai. Lasi la sok ke-e arleng aphai inghong helang ante ke an han tunte. Lasi non inghongpo pulo, alomso aphi pote. Bang lasi hidi dunjui tiktik le, rit dunjui tiktik le, hem ke kam do thekpik mati, hem asai akam dopik tame hidi dun atum ke sok ke-e cholo, hidi akam cholo, hem kedo atum ke apho le chingchi ne helang, ahem charkok ne helang, ahan antun ne helang, elo hong anpi ne helang. Tame angton pen akam lo, ghat atum ke bang ko nangcholokpo mati, lahenlo lasi bang hidi dunjui te, ne sok-e dun rongpo, hem dode nang hem donoi pu pu lalo. Non labang ke han serong, behendi, bhat kerla lo tun bomlo. Lasi bang hidi dunjui tik lalo. Hem ke kam do thekpikpik mati. Hem kedo atum ke angton pen. Lata lalo, athe ne hidi chethak nangkoklo, arleng ta nang hem donoi, hem akam klemnoi, ne hidi dunpo pu lata chethak nangkoklo. Athe ne an ta pachon nangkok-i mati, hidi atum ta lata din tu sok ke-e lo mati. Hadak ta lata isi akam lo ta kepachun tame ningkan isi kechoji a-an aphansi ke-e kesom damlo mati di, lasi hem kanghong atum ta tunpi dangpi pameka nangpo. Alam abang ke tame hem kedo atum ke kam do thekpikpo, alam abang lahai keningje dam abang ke. Tame ningkan isi aphan lo chepaduk nangkoklo, tame ningkan isi kechoji a-an lo mati. Apor pen cho-edun nangkok, apor pen edunde pulote lata asok nangmepipedetji. Pini ke sok ke-e arleng aphai ta komre ta ho, pini si kecheng lang ke-e, bang koi ra therok vet pu non phone nangkele. Tove lo ma bang pute bang thomkep ra phli bak doji pusi karjulong. Anke non abang ke bang koi ra therok vet pu tam, penap si nangdun rentiji pu. Penap le patang nang pusi nangpu rentilo la ke-e atum he. Tamne penap abang pute bang phlikep ra pho bak doji pu bon. Penap abang pute si penap abang tangdetpo. Nelitum nat abang ke an pidet ajat sok ke-e atum aphan ta hedi. An pidet lasi non tunpi bomlo, pini ke lang-ok si tunpi, penap si pha-ok ke pachopo pulo. Penap ke patang, pini ke ako Bristibar ok choche atum ta do-o mati di. Lasi ahan athang ta pado-e, han serong pen behendi tunpilo lapen miramis, alu, dali, motor ma, anke soybean, lahai thang tunpipo, anke lang-ok do, lang-ok vanchom. La tunpipo pulo. A vlogs abang kecheng pen kejut nanglangdun thunon de, pini a vlogs ke hem arlo akam a vlogs nangpaklang ponpo. Sopo abang thuke pini thuke kalanglo, hem dode pin atap pen chon phlot non anta nangbarbi pin lang jo. 7 o'clock ne pen lang kebar ne sopo te rong nat kedam. Langdun abang avedetlo, endun abang avedetlo, temne neli puta hem asai cheklem nangronglo, temne sok atum aphan antun pi nangronglo. Anke bang 12 baji lote kevangpo mati, nangcholokpo, anke lasi laso aphrangsi tun pidang pilap nangji mati. Bang ta lakhu hu ingchir ingchir dukduk ke memen cholong phit long nangji. Mane sopo ta pajui nangpolo, ajirpo atum along. Anke lake lang-oklo, non tunpo. Tumi pensi vanlaplo, fridge along thapthotlo. Non tunpo pulo. Pura nangle-etlo jo laso hero ke, konatlo nang anta? Hidi ne philong si kedun. Nang philong si kedun? Hidi tong dun? Vang dere ne. Nangphi ke anke? Iphi tangte la. Nangphi tangte la. Hidi si kedun tha philong dunjui ta ho jo neke. Ha rong na kedam si ketin neke. A-ong athir along adam si ketin. Papa nang a-ong athir along bi ma. Damde. Anke ik aklar, kini tung nong si kedo sina tinlo nanghan ke. Nalo damthupo. Nangphi la. Nangphi long dam reno arni so-ong. Dun reno pa. Aphi long si dunjui tho mo pen ta neke. Rong na dam si ketin. Watch. Langjun kanglang junno. Non abang ke an han menlaplo. Lake hansrong, bhendi, bhat kerla lo. Anke labang ke alu, dali, motor ma, soybean lo. Anke labang ke apamo alang-ok hedi. Hala ke-e atum masi tamne lason tok lutlut aja si kechome, lason jali tunnoi tho. Ke-e atum a-order lo. Sok ke-e atum a-order he. Lalo jo lasi tok pilutlo aja si ketun pilo. Lason si chome ta ho. Thik pilaplo. Adap baji 5 pen akethur, ingni joi longle lang, sang joi longle pin lang. Hem asai akam keklem, pirthe karkok karphek, ketun kedang, piri kechok. Lapu-an jo hem kedo atum akam do thekpik. Bang hidi kedam atum abang ke hidi akam chesonglo, hem kedo abang ke hem akam chesong nangkoklo. Neli nuvetlo, hem akam pirthe pini din tu keklem nang abang ke. Aphi abang ke hidi damjuilo, lapen oso abang ta ne sopo abang ta hidi dunjuilo, lang abang avedetlo mati. Lasi anke non abang ke ketun kedang ta tanglap ajatlaplo, lasi alomso ingni lun helang, sang joi helang pu ingni lun. Lasi ketun kedang ahut an abang ke a-video nangpaklang pon-et longledetlo, tamne inutvet amonit mati. Phone tong-otpo ma, ketun kedang tong dangpo ma, lasi la ketun kedang nangpaklang pon-et thekthedetlo. Non labang ke, non abang ke la sok ke-e atum aphan kanghonglo, 12 baji lo, 12:30 lomte nanglepo latum. Lasi anke latum aphan ke pacho ruthaipo. Non abang ke alomso sang joi helang pu, lasi sang joilo, hidi kedam atum ke hidi akam chesonglo, hem do atum ke hem akam chesong nangkoklo mati. Athemne hem lo pulote nang uporlo pini ke nanglo keklem nangpo, hidi ke ne klempo pulote hem kopi asai do ma ke hem kedo abang si asai chepachun nangkokpo mati. Ako la hidi atum ta asonlo. La hidi kopi ma asai ke hatum ta chepachunlo mati. Athemne ningkan ni sek pen ke ephongvet. Chiklo jon angbong pensi akam chepachundun nang hidi asai ta apor pen edun nangkok. Lasi pini abang ke sok ke-e ta kechenglo. Lasi a-video abang ke la-ansi pini ke kangton-iklo.